Ini setelah saya lihat dalamannya ternyata tidak ada slot buat nambah RAM, jadi RAM gak bisa ditambahin. Paling nanti beliin SSD aja sama CD ya. CD-nya nanti beli yang 9 mili. Ini udah dicopot. Nah, SSD nanti dipasang di harddisk, kemudian harddisknya dipasang di CD. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat subscriber dari Sabang Sampai Merauke. Bertemu lagi pada kesempatan video ini. Saya akan unboxing paket kiriman yang saya pesan dari Jakarta nyampe ke Cirebon 2 hari guys, dengan kurir si cepat express. Oke, paket kiriman ini akan saya gunakan sebagai media upgrade. Seperti apa paket kirimannya, langsung saja kita cekidot buka. Oke, ini dia paket kirimannya, SSD Vigen Platinum 256 GB guys ya. Kemudian ini CD-nya yang 9 mili. Nah, untuk tutorial pemasangannya mari kita nanti saksikan sama-sama di channel YouTube saya. Don't forget subscribe terus tayangan channel ini, mudah-mudahan bermanfaat. Oke, saya akhiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.